Часами, kiedy ja przyjmuję ludzi, ja daję wypełnić ankietę, i tam obowiązkowo jest punkt o tym, jaki sen człowiek widzi w nocy. Jaki sen najlepiej widzieć w nocy? Jak wy myślicie? Większość z was powie pozytywny. Ja tak myślę. A ja powiem, że jest jeszcze jedna odpowiedź. Żaden, jak nic się nie śni, tak? Tak? Kiedy człowiek nic nie śpi, on maksymalnie odpoczywa. Czym można polepszyć sen? Jak odloczyć te siły złe, które cały czas dokuczają człowieku i on śni w nocy różne bzdury, różne niepotrzebne rzeczy, kiedy jego organizm nie odpoczywa, a walczyć z czymś strasznym, a choć даже i dobrym, ale to człowiek przeżywa. Ja myślę, że każdy z was widział taką sytuację, kiedy ktoś z rodziny, znajomych spał w nocy, a wy obserwowali, oglądali na człowieka. I jest dwa warunki, kiedy człowiek śpi. I on śpi spokojnie, zamknął oczy i śpi, odpoczywa. Może troszeczkę chrapać. A jest ludzie, które tak widzieli to. Każdy z was widział to. Co to znaczy? Człowiek nie odpoczywa. I on coś śni. Coś dzieje się. Jego mózg powinien odpoczywać w nocy. I nie śpi.